Wagi umi nenna bab ṣṣiyam, aw kitab ṣṣiyam. Ijmeɛ-d akk laḥadit i d-yenna Rasul صلى الله عليه وسلم, ixeyyer-d deg-sen ayen kan yeɛnan ṣṣiyam. Lḥadit lawel i d-yusan di tektabt-agi n Ɛumdat Leḥkam من كلام خير الأنام, ad t-id-ɣreɣ s taɛrabt, mbeɛd ad t-id-nessefhem s teqbaylit. Lḥadit-agi yewwi-t-id Limam Abu Hurayra. Yenna-d Rrasul صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم أو يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. Lmeɛna-s, ur zeggwiret ara Remḍan s yiwwas neɣ yumayen, ḥaca win yellan yesɛa lɛada yettuẓum. Matalan, fkan-d lɛulama dagi, nnan-ak, am win ara yettuẓumen lexmis d lǧemɛa, lexmis d letnayen. Ad d-as lexmis-nni neɣ letnayen-nni, ad d-as deg uneggaru n Ceɛban. Wagi yezmer ad yuẓum. Ma d win ur nesɛi ara lɛada yettuẓum ayen umi qqaren nnawafil-agi, wagi ur ilaq ara ad yuẓum. لا تقدموا، معناها لا تتقدموا. Ur zeggwiret ara. Wala ma s taɛrabt neqqar-as lam, la nahya. Wa nnahya-agi lɛulama llan kra nnan-ak للتحريم, llan kra nniḍen nnan-ak للتنزيه. Tagi d Lmudewwana Lkubra. Seqsan Limam Malik ɣef win ara d-yekkren ass n Remḍan, ad d-yekker ass n Remḍan, yenwa ad ifḍer. Walakin yeɛlem ass-nni d Remḍan. Yeɛlem d Remḍan qbel ad yečč, qbel ad yessew. Yenna-yasen Limam Malik ad yuẓum, walakin ad iɣrem ass-nni. Nnan-as i Limam Malik, i ma yeɛlem lɛebd-agi d Remḍan u yerna yečča-t? Yenna-yasen Limam Malik ad iɣrem ass-nni. Ma yečča ass-nni amezwaru n Remḍan, iɛemmed. Wagi ad iɣrem ass-nni, u ad yuẓum takeffart. Nnan-as i Limam Malik, win ara d-yekkren ass amezwaru n Remḍan yuẓam, netta ur yeḥṣa ara belli ass-nni d Remḍan. Yenna-yasen Limam Malik, wagi ad ikemmel ass-nni, ur isett, ur ittess, walakin ad t-yeɣrem. Ass aneggaru n Ceɛban. Yenna-yasen Limam Malik, lmedheb n Limam Malik, ass aneggaru n Ceɛban ur ilaq ara ad t-yuẓum lɛebd. Yeɛni ass-nni n ccekk. Seqsan Limam Malik ɣef win ara yuẓumen qbel ad walin aggur s yiwwas, ad yini d yiman-is, ma walan-t imdanen, yeɛni ma walan aggur, aql-i uẓameɣ. Yenna-d ṭṭaleb n Limam Malik umi qqaren Rabiɛa, ur yettwaḥsab ara wass-nni, ad t-yeɣrem, xaṭer yuẓam ɣef ccekk. Yenna-d Rabiɛa, amdan yewweḍ-it-id lexbar, yettnaṣfa n wass, belli walan aggur imdanen, imdanen uẓamen, netta ur yečča, ur yeswa. Yenna-yasen ad yuẓum ass-nni, melmi iɛedda Remḍan ad t-yeɣrem. نذكر هنا أن المدونة الكبرى هي مجموعة من الأسئلة والأجوبة عن مسائل الفقه أجاب عنها الإمام مالك. الحديث الثاني i yellan i kitab عمدة الأحكام من كلام خير الأنام ɣef Remḍan, yenna-d Ɛebdellah ben Ɛumer, yesla-yas i Rrasul صلى الله عليه وسلم yenna: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له أو فاقدروا له، يجوز الوجهين. Win i d-yewwin lḥadit-agi d mmi-s n Ɛumer ben Lxeṭṭab, رضي الله عنه. Ɛumer ben Lxeṭṭab, أمير المؤمنين. Yenna-yasen, yenna-d Rrasul صلى الله عليه وسلم, ma twalam-t, uẓumet, ma twalam-t, feḍret. Ma twalam-t uẓumet, yeqsed aneggaru n Ceɛban, amezwaru n Remḍan, Yeɛni ma twalam lhilal, ma twalam tfeḍret, yeqsed amezwaru n Cewwal, aneggaru n Remḍan. فاقدروا له, yeɛni ma ur twalam ara, uẓumet 30 yum. Ma ur twalam ara di Ceɛban, Ceɛban ḥsebet 30 yum. Fa dagi lḥadit-agi, akken ad nuẓum, neɣ akken ad nefḍer, yenna-yak icudd ayagi رؤية الهلال s wallen. Rru'ya. Ma nwala-t ad nuẓum, ma nwala-t, d lɛid. Lḥadit wis tlata, عن أنس بن مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. الراوي أنس بن مالك. Anas ibn Malik. Wagi tewwi-t-id yemma-s n Rasul صلى الله عليه وسلم, d amecṭuḥ, 10 snin leɛmer-is, tenna-yas: "يا رسول الله، هذا ابني يخدمك." Rasul صلى الله عليه وسلم yedɛa-yas i Anas ibn Malik, imi yesɛa 10 snin, yenna-yas: "اللهم أكثر ماله وولده واجعله من أهل الجنة." أو معنى الدعاء. Yenna-yak l'imam Anas ibn Malik, i tudert-iw tḥeqqent snat leḥwayeǧ. Yenna-yas Rasul صلى الله عليه وسلم: "اللهم أكثر ولده." Yesɛa akter n 125 i dderya-ines kamel. "وأكثر ماله." Yenna-yak lbustan-inu يثمر مرتين في السنة. "واجعله من أهل الجنة." Yenna-yak tis tlata-agi ur ḥṣiɣ ara ma d agella ad tḥeqqeq neɣ xaṭi. Ya Rebbi, ad nili akken ma nella dagi من أهل الجنة. Lḥadit yenna-yak: "تسحروا فإن في السحور بركة." Fa ḥukm ssaḥur dagi, ssḥur, neqqar s teqbaylit, mustaḥab, mačči d lwaǧeb, mačči ferḍ, walakin mustaḥab, d ssunna. Win i t-ixedmen yesɛa ttwab, win ur t-nexdim ara, ulac acu yellan deg-s. الحديث الرابع عن أنس بن مالك عن زيد بن ثابت. Anas ibn Malik nehder-d anwa-t, Zayd ibn Thabit, wagi كاتب وحي الرسول صلى الله عليه وسلم. Wagi i yellan iketteb Lqur'an ara d-inzlen ɣef Rasul صلى الله عليه وسلم. Zayd ibn Thabit. Yenna-yas Zayd ibn Thabit: "تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قمنا إلى الصلاة." Yenna-yas nseḥḥer akked Rasul صلى الله عليه وسلم. Zayd ibn Thabit yezga akked Rasul, xaṭer nniɣ-awen-id akken kan ad d-inzel fell-as ɣef Rasul صلى الله عليه وسلم Lqur'an ad t-yekteb. Iseḥḥer akked Rasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yas umbeɛd nekker nẓul. Seqsan-t, acḥal n gar mi tseḥḥrem lakin mi tẓullem? كم بينهما؟ Yenna-yasen: "قدر قراءة 50 آية." Seḥḥren, rǧan azal n dara ɣren 50 l'ayat n Lqur'an Lkarim, umbeɛd ẓullen. Lḥadit-agi, lɛulama nnan-ak فيه استحباب akken ad nwexxer ssḥur. Ay axir, ssunna, ssḥur-agi, ad t-nwexxer arama d qrib lefjer. Yenna-yak akken ad qqiment 50, azal n anda ara iɣer lɛebd 50 aya, wa d-yaweḍ lefjer. Lḥadit wis xemsa: حكم من أصبح جنبا. عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما. Ɛica d tameṭṭut n Rasul صلى الله عليه وسلم, teḥṣam d yelli-s n Abu Bakr Ṣṣeddiq, u Umm Salama diɣen d tameṭṭut nniḍen n Rasul صلى الله عليه وسلم. Nnant-d أن النبي صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر، يدركه الفجر، ad yaweḍ lefjer, وهو جنب، s ljanaba, من أهله، ثم يغتسل ويصوم. Bimeɛna anna lǧanaba ur tettbeṭṭil ara Remḍan. Walakin taẓallit xaṭi. Taẓallit ccerṭ, akken ad iẓẓal lɛebd, ilaq ad yili yessared. Lḥadit wis setta aneggaru, tettwaliɣ ilḥa lḥal. عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم yenna-d: من نسي وهو صائم، من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. حديث متفق عليه. Win yettun, yečča i Remḍan, ad ikemmel Remḍan, d Ṛebbi i s-d-ifkan lmakla-nni, d Ṛebbi i s-d-ifkan aman-nni. Uɣur-neɣ nekkni lmedheb lmaliki, ad ikemmel lɛebd Remḍan, umbeɛd ad t-iɣrem من باب الاحتياط. U Abu Hurayra d yiwen uṣeḥbi i yellan akked Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم deg useggas wis 7 n lhijra, iɛac akked Ṛṛasul 3 snin, 4 snin. Lketṛa n laḥadit kamel d Abu Hurayra i ten-id-iwwin, u Abu Hurayra illa izga-d akked Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, anda iruḥ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ad t-yetbeɛ, anda yeqqim ad yeqqim yid-s, ayen yexdem ad t-iwali u iḥekku-d fell-as. Wa nextem kan s yiwet teḥkayt xfift ɣef yemma-s n Abu Hurayra-agi. Yemma-s n Abu Hurayra ur tekcim ara i lislam. Abu Hurayra yekcem lislam, nettat tugi ad tekcem i lislam. Nniɣ-d deg useggas wis 7 n lhijra, 7 snin deg wasmi yewweḍ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم Lmadina Lmunawwara. Yiwwas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yiwwas Abu Hurayra, yenna-yas i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله, yenna-yas, dɛu-yas i yemma ad tekcem i lislam. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yedɛa-yas i yemma-s n Abi Hurayra. Iruḥ-d Abu Hurayra ar uxxam, iwweḍ-d ar dinna, yufa-d yemma-s tmuger-it, tenna-yas: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ad neḥbes dagi, ad wen-id-iniɣ abrid.